hambai chung tini sarik dorao hampano wati panti hampano chung tini mo haike mia chung gotna kaisa nungmani chini wagrano saknang yake hanang kinang khajak man nugo chung belai bukha nogo achugu chongmalia chini bukha yokjak chini kha khamjak chung belai khano chung buri rok hindi joto chung oro tibra sa anggai chini tibra mo thawai tia tidable joto nu chung tongoi manlia chung o tibra hani tibra sarok anggai chini hani bukagrano se chini ha malik no se asuk sangnang ya kunang ya ke belai nyo mane bini murti mane bini putla sina muje bono khoga tar dakha bono belai khano chilang ma sinja tomu nukjaka aboni bagi chung belai kha khamka chung hage nasigi jongla je chimlang jomatia je chini bubagrani upore je hage la chung taro nungmani chini tibra sa chodolo ko tibra sarangno bo satung ma hai kalayo mane sangnang ya kunang ya la thima kalayo aboni bagi chung hanya asoku jongla chung sining tonglak aboni bagi chung tini okok sma sawa chung bokhorok sa tibra sa tei bahake hai khalaiman aboni bagi bono dadi eres khanyani ungtung judi eres khaya hangke bono rom ya hangke chung dati ke rom eres khaya hangke chung bono hake nasigi tongmanglak chung direct chung chodolo ko tibra sa to tibra sa chung asoku jonglak chin tidable ba asoku jonglak chin bini uporo chung mungsa khanyani bai jota mangnai chung mang khanai direct jasokono apro BJP habang hundi nini tabu BJP habang power tong hananya hake thunungan abu saya BJP habang pana chung nuru kiriman glak chung nasigi jonglak khanyo chini bubagrano je hake khlaimani chung belanyo tabu chung bahan bethini borok chung thamchikao chung ekdom nasigi jonglaya chung hai khaja kanke chini hani bubagra chini malikno bo hai khayunga ke bo hawo tongunyai bo tini party khainai bo hawo tongunyai bo tabuk je rang pushani bagi je party khai tongmani bo hawo tongai bo party khainai bo ndok nukungo tongai bo bini bihe gusa nok nukung bini poribar hanya bo tongai tongnai abo bo wan suktung bo lasina nungthung bo wan chungna nungthung dai kaisa kok bono jes kapana oko ekdin bisingono chung eres khaijak manani nangnai eres khajani nangnai bono eres khaimani yagulo chung bono eres khake hanini chaimai ta bono chini o je hake chung coba khlaimani chung bathagalak chung coba khalani tongnai chonyu toya unyu chung coba khai tongnai chini tidable bungthung chini tiprasa joto chung khamjak chung coba khanyani bajota ma khanai chung nakhangke chung hake changnai khajagi tongmani nakhangke chung te kotor coba khanyani bajota mangnai chung ongkhornai chung thagalak aboni bagino ang BJP habang tab 17 Ulagati Assembly ni Dorampara Bisini ngai jod Bisini Tipramotha YTF TWF joto ngai tini kaisa khaduma pandangka ngai aboni bagino ang joto media bondhu romno tai painai tai phalnai joto chini warrior joto no ang kulena hambaya paro je miani salo je Amarpur hai jagani tiari mairango je chini maharaja অর্থাৎ বুবাগ্রানো যে কুসপুতলি শ্রামুই নাই বনো লাঠি বুস্তা রই নাই বনো জুতানি মালা কান্ডুই যে অপমান মানে অমনি বাগৈ जों খাদুমা পান্ডা নুগো এবং অম जों পাঠাগি দংলা তাইবো বুস্তাঙ্গ তাইবো কত চেংনাই অমনো যারা লাঠি বুস্তা রনাই যে কিমালাং জমাতিয়ানো